Yo tout le monde, c'est ZRush. Aujourd'hui on fait une nouvelle vidéo sur New Super Mario Bros. Wii. Donc c'est parti. Et c'est parti. Attention, allez c'est parti, c'est plus long. En vrai ça faisait quand même longtemps, mais ça va, c'est parti. Oh oh, non mais c'est jeté. Ah mais c'est clair, wesh. Ah merde. Oh. Ok. Attends, c'est trop bien, genre, comment tu bouges le pingouin, c'est trop bien la vidéo. C'est trop bien, la vidéo c'est trop bien. Monte. Oh. Ah merde. Voilà, t'as vu, c'est comme ça qu'on joue. Oh, ok. Ça c'est chaud, faut pas que je tombe. Voilà. Non. Merde. Mais ouais, c'est quoi ça? Mais non. Je l'avais en plus, j'ai trop le seum. Mais comment je suis mort? Wesh. Bah oui, bah là... Non, je suis allé trop. Oh, yes sir. Moi je suis mort. Allez. Ok, on va faire ça comme ça. Ah, comme ça c'est beaucoup plus simple. Voilà comment on fait. Oh, j'ai trop peur. Oh, ah oui, là aussi. Ah, bah là je suis un peu... Là je suis baissé. Je suis bête. Mario time. Oh yeah, Mario. Ok. On va faire la même, on va prendre Lily parce que la dame de veille c'est... Monsieur un bâtard. Bah, c'est un bâtard, moi. On va prendre tout de suite, hein. Oh le bâtard. Il m'a bien niqué. Là pour le coup. Oh! Ouais, je fais tomber assez. Yo, tant que c'est pas des niveaux ou que c'est que dans l'eau, moi ça me va. Parce que moi, les niveaux dans l'eau, frérot, c'est. T'es fou, toi! Bam. Oh la malchance. Oh bah oui, j'ai tellement de malchance, bro.
Il fallait que ça atterrisse exactement à cet endroit. J'adore la vie. J'adore la vie. C'est quoi cette machin? Ouais, on a réussi une dernière fois parce que là après, si je suis à court de vie, ben ça va pas le faire. Ok, là faut que je prenne mon temps. J'ai sauté en plus. C'est quoi cette machin? C'est pas possible. Allez, ta mère. Ah, mais j'ai une idée. Il y a même mon friche. Et après, quand j'ai tué eux, je reviens là en arrière. Puis c'est là que je le prends. Oh putain, j'ai envie de faire ça depuis le début. Je suis bête. Oh, un cœur, hein. La musique, quand même, elle est bonne. Mais les niveaux dans l'eau, sinon pour moi. Oh, attends, je vais marcher à l'infini, c'est même pas l'eau. Thank you. C'est Dieu, what the... Je serai où je suis tout petit. Allez. It's a good time! Ah, on s'en fout. Wesh, c'est quoi ce rire? Oh, putain. Oh non, pas de niveau dans l'eau. Mais j'ai même pas eu besoin des trucs en métal, j'aurais pu faire tellement sorti cheaté là comment je suis. Attends, mais moi par contre là c'est archi cheaté. Putain mais c'est cheaté, c'est pas possible. Ah mais moi comment c'est cheaté, c'est grave. Moi c'est cheaté, c'est pas possible. Ya, je fais ça comme ça, je l'ai. Oh. On dirait pas. T'es mort. Oh, la vidéo, la vie, je le savais pas. La vie, je le savais pas. Mais avec ça, j'étais encore plus cheaté. C'est pas possible d'être autant cheaté. C'est possible d'être autant cheaté. Frérot, mais frérot, avec ça, regarde, je fais ça comme ça, je suis ici. Mec, la vidéo, c'est pas possible d'être autant cheaté. Vraiment. Attends, si je fais. Je comprends. Par contre, là, je suis vraiment obligé de faire un saut. Bah, je suis dans la merde. Allez, allez. Sûr.
Par contre, pour le boss, je battrai pas le boss comme ça. Hein. Je suis mort. Moi, je m'en fous hein, d'étoile, vraiment. L'étoile, la pièce. Mais non. Ouais, bah, en vrai, je vais le prendre. Hein. Je prends pas de chance d'essayer de le battre en petit. Parce que ça va être vraiment trop chaud. Parce que ça one-shot le petit, je pense. On dit, oh, s'il te plaît, fais pour se prendre de l'eau. Tout sauf de l'eau. Attends, mais c'est chaud là. Ok. Ah, man, c'est un gros. Oh, let's go. Voilà. C'est comme ça qu'on fait, mon grand. Elle a fait un seul bruit bizarre, par contre. Je tiens à dire. Elle a fait... Oh non, mais j'ai fait une maison hantée. Et vous savez pas à quel point j'adore les maisons hantées, c'est trop bien. Mais wesh. Oh! Oui. Allez. Hop, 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 hop. Oh non, j'étais à ce niveau dans l'eau. Je suis mort. Mec, il est niveau dans l'eau. Allez, prends le checkpoint. Ouais, ça c'est bien mon grand. C'est pas passé moi ça. Si tu peux avoir un power, s'il te plaît, man. Oh. Oh, je l'ai feinté. Bah, non, là c'est lui. Yeah! Oh non. Non. Parfait. Parfait. Non, monte pas, monte pas. Oh! Mais non, mais vas-y, ma snipe. Je suis mort. Je suis mort. Je suis mort. C'est quoi ce pré-shot? C'est quoi ce pré-shot? Frérot, c'est quoi ce pré-shot? Il allait pré... La vie c'est Dieu, la vie c'est Dieu. T'es mort! T'es mort! Il pré-shot, c'est grave. Avec des petits là. Pré-shot, pré-shot, pré-shot. Et voilà, ça c'est fait, ça c'est fait. Il va pré-shot, il va pré-shot, il va pré-shot, il va pré-shot. Oh! Ça va là. Reste loin de toi.
Mais t'es impression. Non, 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 non. M'en fous. M'en fous. Mario time. Mais non. Mec qui m'a pris. Vraiment, c'est des pré-shots genre les pièges. C'est vraiment des bâtards. Ils ont trop d'amis. Allez, c'est parti pour les champignons. Comme d'hab, j'aurai pas de chance. Allez. Le premier joueur, c'est soit un Bowser Junior ou soit un Bowser. C'est quoi cette malchance? C'est pas autant de malchance que moi. Non, je ne crois pas. T'as vu comment c'est fourbe ces trucs? Y'en a qui va... Oh. La vie, je le savais pas. La vie. J'ai vraiment juste eu vraiment au hasard. Mais genre... Ah, c'est juste pour une pièce, je pense. Pré-shot, bah ça l'accès aussi à pré-shot, hein. Comment il truc? C'était chaud là. Attends, mais c'est un niveau bas. C'est un drapeau secret. Mais non. Là, je le savais même pas. Je savais même pas. La vie, je le savais même pas. Une étoile. Je suis... Ah, les trucs comme ça, c'était pas censé être l'autre château là.
Allez. Allez. Ok. J'aurais pu y aller. J'ai l'étoile, faut que j'ai l'étoile, faut que j'ai l'étoile. Je suis peut-être exprès, mais en vrai, je sais pas, non. En vrai. Ok, ok. Voilà. Oh non, sérieux? Lâche-moi. Lâche-moi, j'ai juste perdu une vie là, mais... Wesh, t'as jamais ça un peu le son. Peut-être comme ça, être better. Ah, il est long. Oh, il a une honte. Ok, ok. Voilà, moi je m'en fous. Je vais juste finir le niveau le plus rapidement possible. C'est plus le son, personne. C'est un peu fou. Voilà. Ouais, non, on va être dans. Oh, ouais. Mais attends, mais. C'est chaud là. Elle est venue de monter. Oh la salope. Allez. Let's go. On a encore toutes nos vies. Allez, allez, allez. L'homme n'a pas eu le temps de revenir. Ouais, ça c'était génial. Su. Allez mon grand. Attends mais le bateau. Le bateau est mort sans lui. Mais c'est le karma en fait. Mais là il se passe quoi? Mais je sais pas. Ah, niveau bonus. Ok. Bah on va le faire vu que c'est dans ce monde. Oui. Ok. Bon on va le faire en vrai. On a quand même encore un peu de temps. Donc on va le faire. Vu qu'on a skippé un niveau. Allez. Oh, on est sur le bateau. Non, je peux pas faire feu. J'ai lâché au moment, sérieux. Je suis mort. Mais c'est impossible. Je suis mort. Mais c'est impossible. Comment je fais pour y aller? C'est impossible.
Ah, mais c'est... Mec, avec mon perso, j'arrive même pas à sauter tout en haut. Mais wesh. On va essayer autre chose, on va essayer autre chose. Bah, au moins j'ai réussi à passer là. Moi je passe par là. Je m'en fous. Oh. Allez. Voilà. Comment? Ici. Oh, bah ok. Wesh, c'est quoi ça? Wesh. Je vais tomber sinon. Non, ouais, c'est facile. Je dis ça, t'es mal karma. Allez. Voilà. Ouais, c'est quoi ça? On est dans Super Mario Wonderland en avance ou c'est comment là? Ah, et en parlant de jeu, je vais sûrement faire un let's play dessus là. Je vais m'acheter le jeu là parce que j'ai kiffe le jeu Mario. Je vais dire un truc, mais j'ai appris à me faire des pas d'immunity, mais pas de meuf de gros costume. Je vais dire ce qu'on dit quand il y a une explosion. Ça commence par A. Oh. Mais wesh, c'est chez toi faute un... Voilà. Trop, j'ai eu tellement facilement, c'était trop facile. Number one. Attends, mais let's go, c'est ton déjà battu ce junior là. Oh, faut battre Kameka, j'ai trop le seum. Oupsie. Non mais pourquoi il fait... Pourquoi il fallait que tu pètes le sol, sérieux? T'es anti-fun. Il est plate. C'est ça, stop! Oui, je sais quoi ce... C'est le monde de la forêt. Oh, dans autres contre Iggy. Aïe. Ok. Oui, ça. Bon, mes amis, j'espère que vous avez adoré cette vidéo sur Nuit sur un en CC pour notre aventure. Ciao tout le monde.